Kenapa si kecil yang tidur ngorok perlu periksa ke dokter? Si kecil yang tidur ngorok adalah tanda adanya hambatan pada saluran nafas yang bisa berdampak serius kalau dibiarkan. Sebelum dibawa ke dokter, Bu Ibu bisa coba meredakan ngorok pakai cara ini. Pertama, usahakan tidur miring ke samping, bersihkan kamar dari debu dan bulu binatang. Gunakan pelembab udara, tinggikan sandaran kepala sedikit, dan berikan madu gomandel 3 kali sehari sebanyak 1-2 sendok makan. Madu gomandel bisa membantu meredakan masalah ngorok karena terbuat dari madu murni yang dilengkapi herbal pilihan. Buruan order madu gomandel sekarang, bisa langsung di sini.